Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ peuˬ pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka nehˉ 11, 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co peuˬ teˇ co-e awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ te piˇ law tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ biˇ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ mvuhˇ k'aw htaˇ, nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ baˬ kuiˬ lo venˇbaˆ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve jehˇ loˬ. A shu yawˇ te k'o yawˇ hkanˍ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ te k'o yawˇ hkanˍ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ te leh yawˇ ceh hkanˍ ve peu-eˬ ve k'o kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ lawˬ le te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve teꞈ chi yawˇ te leh yawˇ hkanˍ ve tiˉ maˇ heˆ, yawˇ te-a leh kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve law le. Maˇ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, တနွယ်ငင် တဆင်ပါ k'oˆ ve le. Awˬ te awˬ teu k'oˆ ve chaw teˇ teu aꞈ g'awˬ piˇ-a k'o, teˇ caˉ law hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ te hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ g'awˬ tawˆ la ve k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui te-a ve kanˉ teˇ maˬ chi aꞈ maˇ cawˇ ve mehˆ k'o, venˇbaˆ teˇ maˬ chi aꞈ hpeuꞈ-a laˇ htaˇ, yawˇ geh nehˉ-a ve, yawˇ geh ngawˉ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpeuꞈ tawˆ la leh hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi nawˬ te k'o nawˬ hkanˍ ve ceh mehˆ law. Nawˬ te leh nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ leh ka naˉ ve 12, ka nehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo dawˇ mawˇ lonˉ Daˍviˆ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ miˇ ma htaꞈ yawˇ heuˆ ve aꞈ pa taw, paw la ve yawˇ ve yaˇ chi kaꞈ g'a suh ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve cawˬ ve le. Aˍmaˍnoˍ htaꞈ Aˍbaˆsaˍlonˍ tiˇ pehˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ k'o yawˇ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ k'awꞈ hpfuhˆ ve, k'o, Aˍbaˆsaˍlonˍ chi jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma e teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo chehˇ ve aꞈ le, shinˉ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ awˬ pa ve miˇ ma teˇ hpaˍ geh zuhꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ Daˍviˆ g'a hkanˍ taˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ Uˇliˇyaꞈ miˇ ma yawˇ haˉ chaw te-a ve pa taw, yawˇ te k'o yawˇ ceh hkanˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ caˉ daꞈ ve chi ma ma g'a hkanˍ ve le. Yawˇ te yaꞈ k'o yawˇ tiˉ maˇ heˆ law, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ ve law k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, jawˇmawˇ Aˍhkaˆ le, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍhkaˆ, yawˇ aꞈ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ keunˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ k'oˆ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ a ciˉ kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha aꞈ chiˇ baˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ la htaˇ, Aˍmoˍ chaw, Hkaˍnanˍneˇ chaw teˇ hpaˍ chi yaˇ haꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve Mawˇlehˆ g'uiˬsha k'oˆ ve aꞈ, yawˇ ve yaˇ ehˉ aꞈ yuˬ leh tuˉ taˇ ve k'oˆ ve chi, nuˇ oˉ k'oˍ te ve nuˇ hkawˇ cawˬ ve, nuˇ hkawˇ chi aˬ miˍ nyiˇ chiˇ leh yaˇ ehˉ htaꞈ nuˇ hkawˇ hk'oˆ teh leh hk'a te chiˇ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve, yawˇ ve yaˇ kaꞈ chi hk'e te tuˉ taˇ ve te ve, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 12,000 g'aˇ Suˇriˆ chaw hui tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haˍ g'awˇ ve, mvuhˇmiˬ g'a g'a luˬ k'ai ve, Aˍhkaˆ maˇ daꞈ ve pa taw, yawˇ tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ g'a haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e venˇbaˆ te laˇ k'o, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ g'aˇ te yaꞈ laˇ k'o, teˇ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ te yawˇ hkanˍ k'oˆ ve chi awˬ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ chi ngaˬ hui ceh tiˉ mehˆ leh, awˬ nu chaw kaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e yoˬ. Lehˬ, oˇ iˉ kaˆ hk'aw te g'uiˬ baˇ chi taˆ e laˇ leh g'uiˬ pehˬ shaˉ lo hk'a gaˬ gaˬ la ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ piˇ ve yuˬ ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui g'a ve tiˉ cawˬ ve. G'a ve oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma leh, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hoˉ maˇ te tcuh laˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a nyiˉ te baˆ te ngaˬ hui awˬ ceˬ tiˉ tcuh g'a hkanˍ hpawˆ tiˉ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ k'o chehˇ venˇbaˆ te ve jehˇ loˬ k'oˆ ve, Daˍviˆ venˇbaˆ te ve pa taw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a hkanˍ ve, jawˇmawˇ Aˍhkaˆ venˇbaˆ te pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ chi ma ma g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve maˇ jehˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ te ve jehˇ loˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ caˉ te ve maˇ jehˇ k'o, k'awꞈ caˉ leh k'ai k'o, nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ maˬ nawˬ te ve yaꞈ kuiˬ chi htaꞈ jehˇ loˬ. Te yaꞈ ve a shiˍ k'o jehˇ loˬ. Taˇ k'awꞈ caˉ te loˬ. Tzuhˬ taˇ k'awꞈ caˉ dawˬ loˬ. Shuˉ taˇ k'awꞈ caˉ dawˬ loˬ. Biˬ yaˍ taˇ k'awꞈ caˉ dawˬ loˬ. Yaˇ fiˍ yaˇ ma taˇ k'awꞈ caˉ caˇ loˬ. Maˇ heˆ ve taˇ k'awꞈ caˉ te loˬ. Maˇ te ve, maˇ daꞈ ve, haiˬ ve te chehˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve hk'e ve, neˇ te ve hk'e maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ haˉ jehˇ loˬ. Taˇ k'awꞈ caˉ k'ai loˬ. Jehˇ baˬ loˬ. Jehˇ baˬ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve k'o, nyi ma teˇ maˬ nawˬ ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa k'o, nawˬ ve venˇbaˆ chi nawˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve, nawˬ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ pa, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa. G'uiˬsha ceuˬ laˇ liꞈ 36, 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ haˆ pa yuˬ. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ la ve nyi ma haˆ pa yuˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve, nyi ma maˇ pa, awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai k'o, nawˬ venˇbaˆ teˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve, nawˬ ve te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ pa maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve maˇ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te leh nawˬ venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ-oˬ ve, chi pa taw nawˬ venˇbaˆ chi awˬ te haˉ-oˬ ve yoˬ. Awˬ haiˇ cawˬ haˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ kuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh nawˬ k'ai tuˬ ve k'o, nawˬ ve a loˍ maˇ g'a te-o, nawˬ nyi ma awˬ suhˉ g'a veuꞈ deh tuˬ ve, nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve a loˍ lehˬ nawˬ venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nawˬ ve te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ venˇbaˆ te ve chi ve htaꞈ nawˬ maˇ jehˇ leh k'awꞈ caˉ te k'ai k'o, maˇ peuˬ maˇ neh, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ te ve maˇ jehˇ k'o, nawˬ awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ve miˇ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ maˇ peuˬ maˇ leh gaˬ la tuˬ ve, nawˬ ca tuˬ gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Luˬ ve shoˇ ve gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve co ha kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ e tuˬ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ dawˇ hpfuhˆ a k'o dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve law, shaˍ hteˇ lonˉ leh paw sha paˍ, shaˍ hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ hk'aw lo, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Laˍzaˍruˆ geh ve laꞈ naw mawˇ iˉ kaˆ gawˬ teˇ jaˆ e ve htaꞈ dawˇ law ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ai leh awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ca to piˇ tuˬ dawˇ law ve maˇ g'a-oˬ. Leh-oˬ le, dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, nawˬ te ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la htaˇ te k'o, leh-oˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ htoꞈ ma pon le. Nawˬ te yaꞈ chehˇ ve chi, nawˬ venˇbaˆ te ve chi yaꞈ nyi jehˇ loˬ. Cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai loˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ taw maˇ daꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ taw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ suh sheˍ htaˇ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ taˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, nawˬ chi teˇ caꞈ naꞈ k'aꞈ venˇbaˆ te pa taw g'a hkanˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'aꞈ maˇ peuˬ maˇ leh ve moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ te ve taˇ k'awꞈ caˉ te loˬ. Jehˇ loˬ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve hk'aw G'uiˬsha a loˍ hk'aw, awˬ leh meuˇ teˇ taw htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve maˇ cawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˉ te tuˬ gaˬ la sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve pa taw ngaˬ hui ceh tiˉ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaw awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Aˍdanˍ venˇbaˆ te leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hk'aw lo g'a gaˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ bon g'a leh g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ te leh jehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ le geh k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la kanˉ awˬ hk'aw yehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haꞈ yaw haꞈ maˍ haꞈ sheˆ a leh, awˬ haiˬ tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ chehˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chi nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi pon teˇ nyi biˇ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ nyi mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ daꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e a htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.